A ver, muchachos. ¡Ay! Este no necesita acercarse, este solito, mire, mire, mire. Este está, jala bien, pues. Eso no sirve, yo casi tranquilo lo jalo. ¿Qué pasó? Thank you.